Mae'r arglwydd yw'r ddaear a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo, oherwydd ef a'i sylfaenodd ar y moroedd a'i sefydlu ar yr afonydd. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd, a phwy a saif yn ei le sanctaidd? Y glân ei ddwylo, a'r pur o galon. Yr un sydd heb osod i feddwr ar dwyll a heb dyngu'n gelwyddog. Fydd erbyn fendith gan yr arglwydd, a chyfiawnder gan dduw ei achodwriaeth. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa a'r bore braf o wanwyn gobeithio. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni, bendith ar y gwasanaeth. Welodd Iesu yr holl dyrfaoedd, aeth i fyny i ben y mynydd. Pan eisteddodd i lawr, daeth i ddilynwyr ato, a dechreuodd i dysgu, a dweud, Mae'r rhai sy'n teimlo'n dlawd ag anigonol wedi bendithio'n fawr, oherwydd mae'r un nefol yn teirnasu yn ei bywydau. Mae'r rhai sy'n galaru wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu cysuro. Mae'r rhai addfwyn sy'n cael eu gorthrymu wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n etifeddu'r ddaear. Mae'r rhai sy'n llwgu a sychedu am gyfiawnder wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu bodloni'n llwyr. Mae'r rhai sy'n dangos trigaredd wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael profi trigaredd eu hunain. Mae'r rhai sydd â chalon bir wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael gweld Duw. Mae'r rhai sy'n hyrwyddo heddwch wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu galw'n blant Duw. Mae'r rhai sy'n dioddau erledigaeth am eu bod nhw'n byw'n gyfiawn,
wedi bendithio'n fawr, oherwydd mae'r un nefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Pan fydd pobl yn eich sarhau chi a'ch erlyd ac yn dweud pethau drwg amdanoch chi am eich bod yn perthyn i mi, dych chi wedi'ch bendithio'n fawr, byddwch lawen, mwynhewch gweitha'r cwbl, achos mae gan Dduw yn y nefoedd wobr fawr i chi. Mae yna dipyn o sôn wedi bod yn ystod yr wythnos hon sydd newydd fynd heibio am gariad. Dydd Iau diwetha, 5 o Ionawr, fe ddathlwyd dydd Santes Dwynwen, 9 Sant Cariadon. Ond 2 ddiwrnod ynghynt, y 30 o Ionawr, ond nid lenni o nôl yn y flwyddyn 1848, fe anwyd gŵr o'r enw Daniel James, y mynydd bach yn Abertawe, a falle bod ni'n fwy cyfarwydd am fe wrth i enw farddol, sef gwirosydd. Gwirosydd yw awdur y geiriau hyfryd, calon lan. Nid yw'n gofyn bywyd moethus, air y byd, na'i berle man. Gofyn wyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Ac mae yna gyfeiriadau gen ni fan hyn yn y gair, am yr angen i gael calon pur a chalon glân. Gydewch i ni fynd at lyfr y Salmau'n gynta, Salm 24. Mae'r salmydd yn gofyn pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd, a phwy a sai fyny le sanctaidd, y glân ei ddwylo a'r pur o galon. Mae Iesu'n dweud wedyn yn ei bregaeth ar y mynydd, gwyn ei byd yr rhai pur o galon, oherwydd cant hwy weld Duw. Ar y wyneb mae'r geiriau hynny'n ymddangos yn ddigon clir, ond wrth drio'i deall nhw mae'n anawsterau'n codi. Gwyn ei byd y pur o galon. Pwy yw'r pur o galon? Pwy ohono ni sy'n bir o galon? A mae salmydd yn gofyn pwy esgyn i fynydd yr arglwydd, a dyma'i ateb y glân ei ddwylo, a'r pur o galon, yr un sydd e bosod i feddwl ar dwyll a heb dyngu'n gelwyddog. Os felly, pa obes sydd gyda ni esgyn i fynydd yr arglwydd? Y glân ei dwylo, a'r pur i calon? Dewch yn ei edrych ar ein dwylo, ac wrth edrych arnyn nhw, ni'n gweld pa mor gywrain maen nhw wedi cael eu gwneud, a'r posibiliadau da neu drwg sydd ynddyn nhw.
Dwylo dynion sydd wedi cloddio meini o greigiau'r byd, a llunio'r meini hynny'n adeiladau crand. Dwylo dynion sydd wedi aredig y meisydd ac yn casglu'r cnydau i'r ysguboriau. Ond fe steinwyd y dwylo yn gynnar ynddo. Fe steinwyd y dwylo yn fawr, a dyna drygioni ar erchylltra sy'n cael ei gyflawni gan yr un dwylo heddi. Oni bai am y dwylo, ni fydd y cleddyf wedi cael ei ysgwyd eriod. Oni bai am ddwylo, ni bydde'r un bom wedi cael ei ollwng eriod chwaith. Oni bai am ddwylo, ni bydde draen wedi casglu i goron y gwaredwr, ac ni fydde hoelion wedi gyrru i'w gnawd. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd, ie, y gla neu ddwylo. Ac hefyd, y pur o galon. Y galon, a yw honno'n bir tybed gyda ni, go bryn i bod i. Mae'r galon wedi diffinio fel eisteddler emosiynau, ac mae'n emosiynau ni yn llawer ac yn amrywiol hefyd. Mae'r galon, mae'n eisteddfe caredigrwydd a heilioni, ac a ddwynder a thrigaredd, ond hefyd mae'r galon yn eisteddle casineb a dicter a malais a chenfigen. Ewn ewn ni felly ar gwynfyd hwn. Wel, mae yna ddwy ystyriaeth, neu ddau gwestiwn yn codi wy'n credu. Cwestiwn a ddylen ni mwy osgoi. Yn gyntaf i gyd, y cwestiwn cyntaf na ddylen ni mwy osgoi yw'r cwestiwn amlwg, pwy yw y pur o galon? Yr rhai cant weld yw. Yr rhai sydd wedi ildio'u calon yn llwyr, yr rhai sydd wedi ildio'u calon yn gyfan gwbl i Grist, fel i fod ef yn llywodraethu ynddyn nhw. Yr rhai nad yw eu calon wedi llygru gan drygioni, na chwaith gan deioni i hunain. Pwy yw'r pur o galon? Ond mae rhaid i ni gofio hefyd na fydden ni'n gallu ildio'n calon i Grist, ond i bai mi waith grasisol ef yn ein puro ni am glanhau ni. Pan mae'n calonau ni'n cael ei buro gan ras Duw, pryd hynny fyddwn ni'n medru gweld Duw. Rhai a'i calon wedi puro yw'r pur o galon. Ac nid trwy ddigwyddiad unwaith ac yn byth yw'r puro hwn, mae'n broses sydd yn parhau. Syrthio ganwaith yr un bai o'n perygl ni yn dyfe. Ond mae gras Duw yn fwy o lawer na'n beien ni, a diolch am hynny. A thrwy'r gras hwnnw mae Duw yn puro'n calonau ni, ac yn dal i buro'n calonau ni. O golch fi beinydd, golch fi'n lan, yw dymuniad William Williams Pantycelyn yn ei emyn yn dyfe. Nid e jyst golch fi unwaith, a fyddai'n reit diwala, ond golch fi beinydd, golch fi o hyd ac o hyd. Minnau ddo fi'r ffynon loiw, darddodd allan ar y bryn, ac mi olcham henaid eog ganwaith yn y dyfroedd hyn. Yr ail gwestiwn na ddylsyn ni mwy osgoi wrth ystyried yr adnod hon gwyn ei byd y pur o galon yw beth sy'n nodweddu yr rhai pur o galon. I ni'n gwybod pwy yw'r pur o galon, ond beth sy'n ni'n nodweddu nhw? Beth sy'n arbennig amdanyn nhw? Wel, am ateb, allwn ni sylwi ar yr hyn a ddywedodd y salmydd am yr rhai esgyn i fynydd yr arglwydd. A mae'n dweud yr un sydd heb osod i feddwl ar dwyll a heb dyngu'n gelwyddog. Fe fyddwn ni weithio wrth ysgrifennu llythryn yn ei gloi gyda'r geiriau yn ddidwyll ac yna'n torri'n henw. Y cyfieithiad Saesneg o'r gair didwyll yw sincere, ac o'r Lladin sincerius ydaw'r gair sincere. Cyfuniad o sine sy'n golygu heb a sera sy'n golygu cwyr, wax. Gair arall am gwyr yw gwer, ac i ni'n dweud am ganwyll ambell i waith yn dyn ni canwyll wer, wax candle. Wy'n cofio'n had ci oedd yn dipyn o sair ond heb gael ei hyfforddi, cofiwch. Wrth fethu a chael 2 ddarn o bren i ffito'n daclus yn ei gilydd, bydde fe'n defnyddio cwyr mwyn cudio nhw wrth ei gilydd, a mi roedd hynny mewn gwirionedd yn dwyll yn doedd e. Oedd gwneud hynny yn rhywbeth na fydde'r un sair go iawn yn ei wneud. A dyna chi wedi'n gynhyrchwyr mêl yn hysbysebu ei cynnyrch fer mêl pur, piwa hynny, a'r mêl pur yn mêl heb gwyr, mêl a'r cwyr wedi dynnu oddi honno. Ac un fel na yw'r pur o galon, dim twyll yn perthyn iddo fe neu ddi hir, un nad yw'n tyngu'n gelwyddog. Gwyn ei byd i'r rhai pur o galon, yr rhai didwyll,
y rhai sydd yn dweud y gwir. Y mae Stewart Blanche a fi'n archesgog Efrog ar un adeg yn ei lyfr Way of Blessedness yn cloi astudiaeth o'r 6 gwynfyd hwn drwy ddyfynnu un a ddywedodd y gellir dysgu'r cyfan sydd gan lyfr i ddweud o'r ymdeithio. Gellir trefnu caban i ni ein hunain ar y llong nesaf. Y gellir cofrestru'n bagiau a sefyll o flaen y llong, ond dydy hynny ddim yn gwneud ni'n deithwyr. Dim ond yr rhai sy'n ewyllysio un peth, yn ewyllysio teithio a welan ddiw. Chewn nhw ddim falle brofiadau dramatig, chawn nhw ddim i harbed chwaith rhag digwyddiadau trist, falle chawn ni ddim i cario i'r seithfed nef, ond fe fydden nhw'n teithio gyda'r un, yr arglwydd Iesu, y cant yn ei wyneb ef, weld gwyneb Duw. Ie, dyna'r pur eu calon. Gwyn ei byd yr rhai pur eu calon, oherwydd cant hwy, weld Duw. Nid yw'n gofyn bywyd moethus, air y byd na'i berlau man. Gofyn hwyf am galon hapus, calon onest a chalon lan. Amen. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Molwn denw di, derchafwn denw sanctaidd. Plygwn yn wylaidd a gostyngedi gyda fron yn awr mewn gweddi. Diolch i ti arglwydd am y dydd hwn. Diolch i ti am yr oedfa hon. Am gyfle arall i addoli di. Diolch am dofal droson ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Ac yn awr arglwydd ein dymuniad ni yw camu fewn i'r wythnos newydd hon yn dy gwmni di. Arglwydd i ni'n diolch i ti dy fod ti'n fyw sydd yn agos ato ni ac yn ein deall ni. I ni'n diolch dy fod ti'n fyw sydd yn ymwybodol ein bod ni'n bobl digon amherffaith. Yn rhai sydd yn syrthio'n brin iawn o'r hyn yn bwriadwy di fod yn dolwg di. Y diolch mai Duw wyt ti sydd yn maddau i ni, ac sydd mor barod i gynnig cyfle newydd i ni. Fe ddwedodd Iesu yn do, gwyn ei byd yr rhai pur o galon. Helpa ni o Dduw ein tad i gadw'n meddyliau'n bir. Helpa ni i gadw'n cymellion yn ddilychwyn. Helpa ni arglwydd i dyfu mewn sancteiddrwydd ac i dyfu mewn deioni. Fel y gallwn ni syllu ar ddisgleirdeb dy sancteiddrwydd di. Arglwydd i ni'n gwyddio dros ein byd ni y bore hwn.
I ni'n gwyddio dros bawb sydd yn dioddef oherwydd gormes ar y fela neu'n byd ni. Ni'n meddwl yn arbennig heddi am y sefyllfa mas yn Gaza ac yn Wcrain yn man eraill. I ni'n gwyddio am gweld cadoediad yno, cadoediad parhaol ac nid un dros dro. Ac i ni'n arswydo arglwydd o feddwl am y bywydau a gollwyd, y teuluoedd a ddinistriwyd, y cymunedau a chwalwyd, o dad nefol. Helpa ni arglwydd i fod yn dangnefeddwyr ac i gyhoeddi heddwch, ac i annog hefyd trafodaeth, i annog gras ac ymynedd. Fel y gwelwn ni ryw ddydd y byd hwn, yn fyd lle mae cyfiawnder am y ddeiant a chyd ddealltwriaeth yn teyrnasu. I ni'n gwyddio arglwydd dros ein cenedl ni'n hunain. I ni'n gwyddio dros bawb sydd wedi cael ein anodd yn ystod yr wythnos ddiwetha yma. I ni'n gwyddio dros y bobl hynny sydd wedi cael eu taflu ar i'r domen di-waith. Meddwl ar arbennig am gwaith tata ym Mhort Talbot, 2,500 o bobl yn colli swyddi. Heb sôn am y bobl eraill heddi sydd allan y waith a sydd ddim yn gweld unrhyw ystyr i'w bywydau nhw. Arglwydd a wneud i gysuro nhw a i hargyhoeddi nhw ar newydd, bod gyda nhw gymaint i roi a gymaint i gynnig, bod gyda nhw ddoniau da a mae angen i procio i defnyddio unwaith yn rhagor. Ni'n gwyddio arglwydd dros bawb sydd yn gaeth i'w haelwydydd ac i ysbytau ac i gartrefi preswyl a phawb sydd yn gaeth i ymgylchiadau anodd. Ni gyd yn gwybod yn iawn arglwydd mae dim ond gweld ein gilydd i ni. Ac fe all y wen ar y wyneb guddio'r dagre sydd yn y galon. O dad nefol bydd yn agos at dy blant di ym mhob man, pwy bynnag i nhw, beth bynnag yw eu hamgylchiadau nhw, a chofleidio nhw o llathreichau sanctaidd di. Aros gyda ni arglwydd weddill y dydd cysegredig hwn. Diolch i ti am y cyfle hwn o gael siarad â thi, wrandawr pob gweddi. Ac fe glymwn ni'n gweddi ynghyd nawr, drwy gydweddio'r weddi a ddysgodd Iesu i'w ddisgyblion gynt. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, dieled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw nina i'n dyledwyr. Ac nac arwain i ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo tir deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll.